Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di Banjarmasin terus dilakukan, bahkan sudah beberapa kali berada di level 4. Membuat pembelajaran tatap muka nang sempat beberapa hari dilaksanakan akhirnya kembali melakukan pembelajaran dengan sistem daring. Sementara Banjarmasin angka kasus urang nang terpapar masih mengalami peningkatan, sehingga masih belum aman untuk melaksanakan pembelajaran tatap muka kembali. Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di Banjarmasin terus dilakukan, bahkan sudah beberapa kali berada di level 4, membuat pembelajaran tatap muka nang sempat beberapa hari dilaksanakan akhirnya kembali melakukan pembelajaran dengan sistem daring. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nor Latifah, S.E., M.I.Kom, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, pembelajaran tatap muka baru bisa dilaksanakan bila zonasinya aman atau kuning wan hijau. Sementara Banjarmasin angka kasus urang nang terpapar masih mengalami peningkatan, sehingga masih balum aman untuk melaksanakan pembelajaran tatap muka. Bahkan ketetapannya telah diatur oleh pemerintah pusat dengan berbagai indikator hingga menjadi PPKM level 4. Jika nantinya ingin melaksanakan pembelajaran tatap muka, maka minimal Banjarmasin harus berada di level 2. Mudah-mudahan nanti setelah ke depan dengan adanya PPKM level 4 ini, COVID sudah tidak naik lagi di Kota Banjarmasin, ini dapat merubah status dulu. Jadi kita saat ini mengikuti status arahan dari pemerintah pusat yang tentu harus dilaksanakan oleh pemerintah daerah. Politisi Partai Golkar ini pun meminta kuitan siswa nang berharap anaknya kembali masuk ke sekolah untuk bersabar terlebih dahulu karena pemerintah kota masih menyesuaikan dengan aturan pemerintah pusat. Nor Latifah berharap dalam pembelajaran daring ini, guru kada terlalu membebani murid dengan tugas nang banyak agar peserta didik kada stres di masa PPKM ini. Daring ini harapannya kepada satuan pendidik, khususnya pada guru, tetap memberikan pelajaran dengan sebaik-baiknya kepada para murid. Kemudian juga di situ aturannya juga sudah ada surat edaran dari Kepala Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin bahwa jangan terlalu memberikan tugas yang terlalu berat dan banyak, karena supaya selama PPKM ini tidak, apa, menyebabkan stres dan harus berpikir santai, tetapi dengan tidak mengurangi nilai dari kualitas pembelajaran itu sendiri.